ndabaramukije ndabifuriza amahoro y'Imana abane namwe mwe wese bivaye naho aherereye nkuko bisanzwe mu kumwe na Nimbona Irene asanzwe bategurira ibiganiro bijanye n'ingo n'imiryango. Uyu munsi rero nabategura ikiganiro kijanye n'ukuntu umuntu yoshobora kugira munda hato. Abakobwa benshi bakunze kugira inda nini, bahagira urudaruda runini. Iyo umukobwa avyibushe yihutira ahantu hihuta cyane kuvyibuha n'ahantu munda hakavyibuha kamenga n'urufuko rw'ibijumbo batekeye ukuntu mama ibidunduri biki. Uno munsi rero nashatse kubagira inama ukungene wogira munda hatoya hananutse nyene hameze neza haringaniye. Hari abakobwa benshi rero usanga abona uyundi mukobwa mugenzi we yaberewe bivaye n'impuzu yambaye, mugabo we yayambara agasanga ntaberewe bitewe nuko aho munda hiwe usanga havyimbye. Rero mumvize ino video irabagira akamaro, iratuma ubwo rudaruda umuntu uwari we wese yoba afise rugabanuka rukaringanira. Inama ya mbere ukwiye kugenderako kugira ngo ugire munda hatoya, ya mbere nuko wo kwitwararika umuti wamurura. Umuti ntabwo wigera uryoha mu buzima, nuko rero wo kwitwararika ukakunda kunywa amazi mu gitondo ubyuze cyane rero ayo mazi rero kugira ugabanye munda habe hatoya, nuko wonywa amazi ashushe mu gitondo ukivyuka kandi arimwo indimu. Nuko wonywa amazi mu gitondo ukivyuka arimwo indimu kandi ashushe. Simvuze yuko wocu ubyitwaye kaburi umunsi wose ngo uko unyoye amazi ngo unwe amazi ashushe arimwo indimu, oya, kuko hari igihe indimu yo imaze kuba nyinshi mu mubiri ishobora kwangiriza mu mubiri. Rero yanywa mu gitondo ashushe arimwo indimu ukivyuka. Kunda kunywa amazi mu gitondo ashushe ukivyuka kandi arimwo indimu, bizogufasha kugira munda hatoya. Ica kabiri kigufasha kugira munda hatoya ni kugabanya imfunguko. Hari abantu iyo bagiye kwarura nk'isahani usanga bagatwikira bagira iki, ariko umuti nababwiye ko wamurura, gabanya imfunguko. Uno munsi ni wagabanya zikeya, ejo ukagabanya, hirya ejo ukagabanya, ukwezi kuyoza guhera wamaze kumenyera. Ushobora ubwambere ukibitanga ukavuga ati bagaje simpazi, ariko uko uzoguma ubimenyera hazogeraho warura utuntu dukeya ku isahani. Kandi natwo ukaturira igihe, ukaturira ku mwanya, apana ahubwo umuryagagura ngo utoye urujumbo rariye, utoye ivoka rariye, ukarira ku mwanya, ukiha umwanya. Nimba ari mu gitondo ukarya utwo dukeya, nimba ari saa sita ukarya utwo dukeya, ukarira ku mwanya, apana kuguma uryagagura buri umwanya. Gerageza rero mugira gute murye imfungurwa zikeya, kuko biratuma na estoma imenyera za mfungurwa zikeya uba wafunguye, bigatuma rero ninda igira gute ipunguka. Ikindi naco gituma ugira munda hatoya n'ukuntu hagarara, ukuntu wicara, uko uba umeze kose uhagarara gute. Uhagarara wemye. Hari ukuntu rero ushobora guhagarara, wamara nko guhagarara uruda ukarufora, ukamenga warufoye nyene ruja imbere, ariko iga guhagarara, wige guhagarara inda. Nimba uhagaze inda wayihokeje, ukumva nyene uko munda uhahokeje mu guhagarara, ukahahotsa nyene hakaringanira mu gikiriza no ku gisusu nyene hakaringanira wayihokeje, apana guhagarara warugize ugapfa guhagarara uko wiboneye. Oya, hagarara inda wayihokeje mu guhagarara. Canke iyo wicaye naho nyene, mbega wicara gute? Wicara uruduka rurekura uko nyene? Oya, fata inda wige. Simvuze ngo ucubi, ariko iga nimba ari guhagarara, nimba ari kwicara, nimba kugira iki, wige kuyihotsa. Uko uzoguma wiga kuguma uyihotsa, izotinda imenyere kuri ya ritme uba wayihokerejeko.
navyo nyene bivaye kungene umuntu ahagarara biratuma umuntu ashobora kugira kuko niba uhagaze warufoye nyene gwafobetse izomenyera iyo ritme nyene ariko mu gihe uba wayihokeje nyene ukayihotsa izomenyera ya ritme kugira gute yo kuyihotsa usange munda hagize gute hapunguse sindayivuze rero ngo mubikora ngo umunsi umwe ngindwe lindira nk'ukwezi kose byose ndiko ndavuga wabikoze bizogenda neza ikindi naco gabanya inzoga ku bantu ku bakobwa banya inzoga cyangwa ku badamu banya inzoga nukugabanya inzoga murakwiye kugabanya inzoga naho wozinwa ntucuza ngo misi yose nguranyoye kuko n'inzoga ziri mu bituma umuntu ashobora kugira inda nini ikindi kizotuma ugira inda ntoya kora sport nawe amasport ni menshi kwiruka kugira amasport ni menshi ariko iyeranje ugire gute uryame ku gitanda cawe ugarame umutwe hasi amaguru yarambirize hama ushuze urafata ya maguru uyaduza uharure nka uyaduje nk'inshuro 10 kuduga hazogeraho utinda umenyera ukarenza na rya nshuro 10 bitume ugira gute inda yawe ipunguka ikindi naco kirazira yuko ukunda kurya umunyu mubisi nka kujya ko kurungira umunyu ku isahani si vyiza biratuma unwa amazi menshi canke si vyiza mu majambo make ndabashimiye cyane kubankurikirana abamaze gukora subscribe ndabashimira kandi ndabakunda cyane I love you abatarakora nabo bageze ahanyene ngejeje nukuri bakore subscribe munshigikire ibiganiro ni vyiza cyane kandi ndazi birabubaka ku bantu bingo n'imiryango bagize bari mu ngo n'abariko begereza kubaka bose ndazi birabubaka kandi birabashimisha rero ndabinginze mukore subscribe like commentaire ifisi icubaza nyandikira andika muri comment ndazisoma cyane nzogerageza kubishura bye murakoze cyane